Хатгай адӕймаг ахъуыды кӕны, цардвӕндаг ӕвӕдза, куыд диссаг у. Кӕд дӕ кӕдӕм ӕрбакӕндзӕн, уый ничи зоны. Уӕлдайдӕр та, кӕимӕ фембӕлдзынӕ ӕмӕ базонгӕ уыдзынӕ, уый. Зӕгъӕм, абон. Ӕргомӕй куы дзурон, уӕд нӕ уазӕджы ныры онг хӕстӕгмӕ никуы федтон, зонгӕ дӕр не стӕм, фӕлӕ мӕм кӕддӕриддӕр цымыдисаг каст. У спортсмен, йӕ риу майдантӕй нӕ зыны, ерыс кӕны уӕззау ӕмӕ карз спортивон тохты. Фӕлӕ уыимӕ тынг худӕндзаст ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Ӕмӕ та ахъуыды кодтон, цымӕ искуы ӕнхъӕл уыд ӕмӕ йӕ ном Ирыстоныл ӕмӕ Уӕрӕсейыл айхъуысдзӕн, фӕсарӕнты йӕ кӕй зондзысты, уымӕн? Нӕ зонын. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, нӕма. Йӕхи йын бафӕрсдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты ис Тыбылты Ибрагим. Ӕрбацыд мӕ уазӕг Ибрагим. Мӕнӕ ма кӕй федтон. Алы бон ӕгас нӕм цу. Рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд бахӕццӕ дӕ, Ибрагим? Дзӕбӕх. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Стыр бузныг мӕнӕн дӕр. Уӕвгӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуызӕн дӕ кой бирӕтӕ хъуыстой, фӕлӕ ӕз демӕ нырма абон базонгӕ дӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын ӕргом ныхасыл. Мӕ ӕргом адӕймаг дӕн ӕз. Ӕнӕуый уымӕй дӕ бафӕрсинаг дӕн. Ӕнӕуый сусӕгдзинӕдтӕ дӕм бирӕ ис? Ну, сусӕгдзинад уый ӕвзӕр хъуыддаг у, ӕмӕ ӕз ӕргом адӕймаг дӕн. Алкӕимӕ дӕр ӕргом вӕййыс ӕви ӕрмӕстдӕр хорз кӕй базоныс, уыдонимӕ? Ну, хорз кӕй базонын. Налат адӕм бирӕ и, ӕмӕ ӕргомдзинад алкӕмӕ дӕр ма хъуамӕ уа. Ӕмӕ ир ды спортсмен дӕ. Спорт та ӕмӕ спортсментӕ ахӕм миниуӕгыл хӕст сты, ӕмӕ адӕймаджы базонынц. Ӕргом у, ӕнӕхин, мӕнгарддзинад ӕм хӕццӕ кӕны ӕви нӕ. Ды дӕр ахӕм сты? Базоныс адӕймаджы? Гыццыл рӕстӕг фӕхъӕуы стыр хъуыддагы мидӕг, ныхасы мидӕг. Адӕймаг уӕддӕр абӕрӕг вӕййы. Ӕнӕуый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕууӕнкджын адӕймаг дӕ. Алкӕуыл дӕр ӕууӕндыс? Ну, о. Цыгӕйдӕр? Фылдӕр у. Ӕхсызгон мын у. Стӕй ма иу миниуӕг рахатыдтон. Иууылдӕр ӕй зыдтой, фӕлӕ ма ныр мӕхӕдӕг дӕр уынын мӕхи цӕстӕй. Ды ӕдзухдӕр вӕййыс худӕндзаст, мидбылты худаг ӕмӕ дын ӕргом мидбыл худти. Уый ӕрдзӕй афтӕ дӕ? Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ хъарм куы уӕд, йӕ вӕдджен йӕ былтыл дӕр хъуамӕ худ уа уыхатт. Ома зӕгъӕн ис ӕмӕ зӕрдӕрухсдӕр тӕккӕ, нӕ? О, адӕймаг, адӕймагӕн кӕстӕртӕ куы вӕййы зӕрдӕрухс вӕййы. Ага, мӕ фарста мӕ дзыхӕй айстай. Фылдӕр дын дӕ зӕрдӕ чи бахъӕлдзӕг кӕны? Циндзинад дын чи хӕссы ныртӕккӕ Ерманы ныры рӕстӕджы? Мӕ чызджытӕ. Дыууӕ чызджы мӕнимӕ уыдон мӕ зӕрдӕ тынг хъӕлдзӕг кӕнынц. Цас сыл цӕуы? Хистӕрыл дӕ соза, кӕстӕрыл сыппор. Ӕмбаргӕ чызджытӕ. Сырӕзти, нӕ? О, да. Ӕмӕ дын уыдон дӕр спортӕй архайынц? Ну, гыццыл ӕцӕгӕн нырма хӕрзсывӕллон. Хистӕр, хистӕр мын дзюдомӕ ссӕуы. Дзюдомӕ? О. Ома дӕ фӕдыл ацыди, нӕ? Сабыргай мӕ ййафы. Ӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй уый дӕр спортсмен суа? О, да. Ӕмӕ дӕ ермӕм диссаг фӕкӕсы, ды иннӕтӕй хуыздӕр зондзынӕ, спорт куыд зын куыст у, уый, нӕ? Адӕймаг бонизӕрмӕ тренировкӕтӕ, йӕ бинонтӕ, йӕ хиуӕтты, йӕ зонгӕты ферох кӕны, йӕ царды свӕййы спортзал. Уӕдӕ ма дзы цӕфтӕ дӕр вӕййы, сӕстытӕ дӕр дзы рцӕуы. Чызг тӕригъӕд нӕу? Ну, тӕригъӕд куыд нӕ, уӕддӕр сылгоймагы ном хӕссын фӕтчагдӕр йӕ фыдӕн зоныджыни, фӕлӕ спорт афтӕ у мӕджы кӕмдӕр ӕвзӕрдӕр вӕййы, кӕмдӕр сӕфтдӕр, кӕмдӕр састдӕр. Нӕ уымӕй спорты мидӕг нӕй. Мӕ уый тыххӕй бар дарынмӕ сӕвӕд. Стӕй ма дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хъуыддаг дӕр ис, нӕ? Спортсмен, алы спортсмен дӕр йӕ размӕ ӕвӕры хӕс, цӕмӕй стыр бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схиза, зындгонд ерысты ӕмӕ егъау ерысты фӕуӕлахиз уа ӕмӕ йӕхицӕн ном скӕна. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, царды ӕнцондӕр у дарддӕр цӕуын ӕмӕ хи ном рӕсугъддӕрӕй хӕссын. Разы дӕ мемӕ? О, уӕдӕ уӕддӕр фӕнд дӕ разӕй куы цӕуа, уӕд ӕм адӕймаг уӕддӕр фылдӕр бӕллы, кусгӕ дӕр фылдӕр кӕны йӕхиуыл. Хуыцау афтӕ зӕгъӕд ас адӕймагӕн, кӕд бирӕ кусы, уӕд ын йӕ хъуымӕ радтон. Мӕ бӕрзӕндтӕм схизы уӕд. Ныр ды разы дӕ, дӕ ном куыд айхъуысти ӕмӕ дын куыд аргъ кӕнынц, уымӕй? Ну, бирӕ Дӕ ном айхъуысти? Бирӕ бакуыстон мӕхиуыл. Уый тыххӕй ацы бон мӕнӕн мӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны. Ӕддейы дӕр мӕ куы базонынц кӕстӕртӕ. Стыр хъӕлдзӕг кӕны мӕнӕн мӕ зӕрдӕ уымӕй. Ӕхсызгон дын вӕййы, нӕ? Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уӕддӕр нӕ дын зӕгъын, спортсментӕ адӕмы базонынц. Чи дӕм ӕрбацӕуы, уыдоны фылдӕр хай зӕрдиагӕй дыл фӕцин кӕнынц, ӕви сӕ фӕфӕнды зындгонд адӕймаджы фарсмӕ алӕууын, къам иумӕ сисын? Лӕмбынӕг никуы фӕкӕсын ус хабӕрттӕ тыххӕй адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ бон ӕмӕ бахуда. Алкӕмӕ дӕр зӕрдиаг дӕн, къам сисынмӕ дӕр, аныхас кӕнынмӕ дӕр, жауап раттынмӕ дӕр. Что афтӕ. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр дӕ чызджыты кой скодтай, ӕмӕ уый дӕр ӕцӕг ныхас у. Фыдтӕ, ныййарджытӕ, фыдтӕ сӕ чызджыты фылдӕр фӕуарзынц. Уӕвгӕ дӕуӕн нырма лӕппу нӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзысты авд лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ цъӕхцӕст чызджы. Табухсӕвӕн. Ныр дӕ чызджытӕ дӕ алыфарс куы амбырд вӕййынц, уӕд цӕуылты фӕныхас кӕнут? Цы сӕм цымыдисаг кӕсы ныртӕккӕ? Ӕмӕ сын ды цы амоныс? Мӕ хистӕр уӕддӕр фылдӕр мемӕ куы ныхас кӕнат, спортӕн куы кӕнӕм. Куыд хъӕуы, мӕхи уым куыд адарон, уым куыд нӕ фӕтыхсон. Уӕдта ӕз ас фӕндагыл фылдӕр рацыдтӕн ӕмӕ ӕмбарын ын кӕнын, кӕм хъӕуы хъуыды кӕнын. Тыхджинадӕй хорз нӕй спорты мидӕг. Кӕстӕр та ралий-балий кӕны йӕ бон ӕмӕ разил-базил кӕна зӕххыл. О, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн фылдӕр афтӕ ницы у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ Сӕмӕдор мӕ фӕрсы, уыдоныл афтӕ ӕз дӕр жуапп радтон. Нӕ бавгъау кӕныс нӕ дӕ рӕстӕг. Ӕмбарын ӕй, спортсмен дӕ ӕмӕ алыхуызон ерысты арӕх вӕййыс, ома хӕдзары арӕх нӕ вӕййыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фӕлӕ иумӕ куы рбатымбыл вӕййут, уӕд кӕдӕмты ацӕут? Уӕ фӕллад иумӕ, уӕ рӕстӕг иумӕ куыд арвитут? Афтӕ мӕн ӕддӕмӕ рахизынмӕ арасубас кӕн, уӕддӕр хӕхтырдӕм, уӕддӕр махӕн Ирыстон миг нӕ хӕхтӕ тынг рӕсугъд сты ӕмӕ уӕлдӕф дӕр. Афтӕ сын бирӕ рӕстӕг сын нӕ радтын, уый тыххӕй ӕмӕ ӕхсӕн дӕр нӕ вӕййы рӕстӕг, уый тыххӕй ӕмӕ арӕх вӕййын спортзалы. Уӕддӕр, нӕ? О, уӕддӕр фылдӕр арӕх. Мӕ кӕстӕртӕ дӕр ис мӕн кӕмӕ кӕсон. Мӕ лӕппутӕ спорт фӕндагыл чи слӕууыд, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Ма афтӕ бирӕ рӕстӕг нӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр раттынмӕ сӕ зӕрдӕ гыццыл исты бахъуыды кӕна сӕ фыдӕй, уый фӕнды. Ибрагим, иугӕр бинонты кой скодтам, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы, де мкъай дӕр спортсменкӕ у? Нӕ, спортсменкӕ нӕу. Уӕддӕр адӕймаг ӕвзары йӕхи хуызон. Та мӕ фарста фӕразӕй кодтай, нӕ? Цавӕр чызг ӕвзӕрстай? Хъуыддаг кӕнӕмӕ куы хъавыдтӕ? Ӕмбаргӕ адӕймаг. Сӕрды дӕ сур хъуымӕ ӕмбаргӕ адӕймаг. Мӕ дӕ дӕ сур уа ӕмбаргӕзинадӕй. Стӕй сылгоймаг хъуымӕ нӕлгоймагмӕ хъусӕг уа. Нӕ зӕгъӕм ныхӕстӕ афтӕ зӕгъдзынӕн. Адӕймаг ахӕм ӕвзӕрста, ӕмӕ кӕд гыццыл хъусаг дӕр нӕ уыди, уӕддӕр гыццыл рӕстӕг вӕййы, кӕмӕй сахуыр кӕнай гыццыл, уӕддӕр нӕлгоймаг дӕр ма мӕм хъуамӕ цыдӕр хъуыддаджы мидӕг хъусаг уай. Кӕд дӕм исты фарста и, уӕд мын ӕй адӕмы хсӕн ма хъуамӕ дзурай, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр иумӕ куы баззайӕм, уӕд мын ӕй дӕ бон у мӕ зӕгъай. Мӕ дын уым жауап ратджынӕн сӕмӕ уыди ныхас. Ну, афтӕ куыддӕр ӕвзӕрстон сӕрды мидӕг афтӕ. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ранымадтай, сылгоймагмӕ цы хорз миниуджытӕ фӕагурыс, уыдон, нӕ? О. Йе де нӕуынон та цӕмӕй уыныс сылгоймагмӕ? Цы нӕ ныббардзынӕ? Цӕмӕн бауайдзӕф кӕндзынӕ, чи зоны? Нӕ хъусаг сылгоймаг раст нӕу, уӕддӕр Ныр рӕстӕг, ацы бонӕй зӕгъӕн, нӕ чызджытӕ гыццыл сылгоймагы дард сӕхи нӕ кӕнынц, уӕддӕр фылдӕр жураг сты. Ну и мӕ хъуыды у, ӕз мӕ хъуыды журын. Уӕддӕр сӕ гыццыл хъӕуы ахуыр кӕнын. Тынг зын фарста у мӕнӕн ирон рӕстӕджы уӕддӕр бирӕ цӕмӕйдӕр ӕз сылгоймагӕн нӕ ныппарджынӕн. Сылгоймаг хъуамӕ йӕхи дара уӕздан, ныхасы мидӕг фыццаг бынаты. Стӕй йӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ рӕсыд дӕр хъуамӕ уа сылгоймаг рӕсыд, ме басыд дӕр. Уӕддӕр алы сылгоймаг дӕр хӕдзарӕй рӕсӕуы. Алы сылгоймаг вӕййы йӕ хистӕртӕн йӕ цӕсгом, уӕддӕр фылдӕр. Лӕппуйӕн бартӕ гыццыл фылдӕр и, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, ахӕм миниуджытӕ кӕмӕдӕр федтай? Хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, ӕцӕгӕлон чызг. Бауайдзӕф кӕндзынӕ? О, афтӕ ныхасы бар Дӕхимӕ фӕбӕрӕг кӕндзынӕ, фӕлӕ ницы зӕгъдзынӕ? Нӕ, зӕгъдзынӕ сымӕн. Зӕгъдзынӕ? О, ну, адӕймаг куы нӕ зонон, уӕд ын тынг исты ӕвзӕр ныхас куы зӕгъа или хъуыддаг, уӕд мын уӕлдай нӕ зонын, нӕ зонын, уӕддӕр ӕз ме гъдау хӕссын, ирон нӕлгоймагы ном хӕссын, уӕддӕр ӕз мӕ ныхасы бар зӕгъдзынӕн. Ӕви та ӕввахс адӕймаг куы уа зонгӕ, уӕд йӕ гыццыл ныхасы мидӕг дӕр кӕд рӕдийа, уӕд ын ӕз зӕгъдзынӕн цард. Мӕ бон цы у, уымӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ уым демӕ разы дӕн, зонд бацамонын кӕмӕн хъӕуы, уымӕн ӕй бацамон. Ӕмӕ уӕд кӕд уыдӕттыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд ды дӕр дӕ коммӕгӕс сывӕллон, ды дӕр схъомыл дӕ, нырдӕм цы зондахаст ис, ахӕм нӕлгоймагӕй. Чи дын сӕ амыдта? Дӕ фыццаг зондамонӕг ӕмӕ куыдфӕстӕдӕр афтӕ чи уыд? Мӕ фыд, уӕддӕр. Фыццаджыдӕр, нӕ? О, нӕлгоймагы ныхас, ныхас хъӕбӕрдӕр вӕййы. Мӕ фыд мӕ сӕрды фӕндаг амыдта, нӕлгоймагы сӕрды фӕндаг, йӕхи куыд хъуамӕ дара, нӕлгоймаг ныхасы мидӕг дӕр, хъуыддагы мидӕг дӕр, кӕмдӕр хъусагдӕр хъуамӕ уа хистӕртӕм, йӕ чумойын хъуамӕ асаумен скӕна. Мад дарддӕр фӕлмӕндӕр вӕййы ныхасы мидӕг мӕ Мӕ мад хъомылгӕнӕг у. Мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кодта. Мад дӕр кӕмдӕр уый дӕр хъӕбӕр ныхас фӕкӕны. Куыддӕр мӕ хистӕртӕй. Дӕ фыды ныхӕстӕй дӕ зӕрдыл ӕппӕты тынгдӕр цавӕр бадардтай? Нӕлгоймаг хъуамӕ йӕ хъуыддагыл дзуапп дӕтта, йӕ ныхасыл дӕр. Ныхас куы зӕгъай ӕмӕ йыл стӕй жуапп куы нӕ радтай, уӕд уый ну, зӕрдӕхудт ӕмӕ худинаг у. Ӕмӕ ныр уый ӕххӕст кӕныс дӕ царды дӕр, нӕ? Афтӕ хъуамӕ уа сӕрды мидӕг нӕлгоймагы ном хъуыддагӕй фӕхай кӕнын, афтид ныхасӕй нӕ. Ӕмӕ адӕймаг цардвӕндагыл куы ацӕуы, уӕд йӕ хистӕрты ныхӕстӕ дӕр зӕрдыл куыннӕ бадары, нӕ Ерманы дӕ хуызӕн. Фӕлӕ цард дӕр ахуыр кӕны. Кӕм фӕлмӕнӕй, кӕм та карзӕй, кӕм цӕвгӕ дӕр ныккӕны. Ис ахӕм исты зонд, ӕвӕццӕгӕн, цӕуыл сахуыр дӕ сӕйрагдӕр? Цард дын цавӕр дӕнцӕг равдыста? Гыццылӕй афтӕ фӕзӕгъӕм, ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ уырдыг бирӕ фӕлӕудтӕн мӕ уырдыглӕууӕг хистӕртӕм лӕмбынӕг фӕхъусы. Мӕ уырдыгӕй дӕр мӕхицӕн бирӕ райстон. Ӕви та адӕймаг ӕддӕмӕ дӕр куы рахизы, уӕддӕр ӕз дӕр хабӕртты мидӕг бахауа, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, ӕз дӕр хъуыддӕгты мидӕг йӕ хъус фӕдара, куыд дзурынц, куыд кӕнынц. Мӕ уӕддӕр йӕхицӕн ӕздӕртӕ райсы ӕмӕ сомбонӕн уыдон баххуыс кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Йе ды ныртӕккӕ цы зондыл хӕст дӕ, нӕлгоймаджы зонд, нӕ? Ёй амоныс спортзалы, ӕрдӕбонӕй загътай, спортзалы цы фӕсивӕдимӕ ӕмбӕлыс, уыдонӕн. Уымӕй дарддӕр ма сӕ искуы парахат кӕныс ёсы ирондзинад? Мӕ хъом афтӕ, мӕнӕн спортзалы йӕ куысты фӕстӕ ӕз мӕ лӕппутимӕ ӕрбадын ӕмӕ фӕныхас кӕнын афтид спортыл дӕр нӕ, фӕлӕ йӕхи куыд хъуамӕ дара. Спортсмен ӕдде фыццаг бынаты нӕлгоймагы ном хӕссынц мӕ сӕ хӕрзрайсӕнч. Мӕ хъуамӕ се гъдау ӕмӕ сӕ кад хъуамӕ ӕдде ӕвдисой. Афтид спортзалы хъӕбысӕй хӕссын хыл кӕнынӕй нӕ, фӕлӕ ныхасӕй хъуамӕ бӕрӕг кӕна адӕймаг йӕхи. Ома раст у уыцы ныхас, нӕ? Спорт уый ӕрмӕст ерыстӕ не сты, фӕлӕ хъомылгӕнӕн куыст дӕр. Уый дӕр у. Иннӕрдыгӕй та ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, куыд дӕм кӕсы, ныры дуджы спорт ӕргом у? Мӕнгард ӕмӕ дзы сусӕг митӕ нӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ алхатт дӕр спорты мидӕг уыди сусӕг ми дӕр, мӕнгард дӕр. Мӕ дӕ цуры лӕууӕг куы нӕ уа ӕххуысгӕнӕг, уӕд тынг зын у нӕ кӕстӕртӕн. Мӕнӕ абоны бон уӕлиау схизын спорты мидӕг. Стӕй ма уымӕй дарддӕр иу фарста. Спорты ӕдзухдӕр ӕмбулынц хуыздӕртӕ? Тыхджындӕр ӕмӕ йӕхиуыл фылдӕр чи бакуыста, уыдон? Именно йӕхиуыл фылдӕр чи кусы, уыдон ӕмбулынц. Вӕййы афтӕ мӕ Хуыцауӕй кӕнгӕ дӕр у, бартӕ дын радта мӕ нӕ кусгӕйӕ дӕр цыдӕртӕ рамбулын. Фӕлӕ фылдӕр чи кусы йӕхиуыл, фылдӕр спортзалы йӕхимӕ чи кӕсы, хъусаг фылдӕр чи у, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ фылдӕр равдисынц. Ӕрдӕбон дӕ гыццыл раздӕр уымӕн афарстон, спорт ӕнӕхин у? Хин у уже... Ӕмӕ ӕмбулгӕ ӕцӕгӕйдӕр хуыздӕр чи бакуыста, уыдон кӕнынц? Ну, уый у бӕрӕг кӕны уже стыр фӕндагыл куы схизынц, уӕд вӕййы, о, дунемӕ куы рахизынц, уӕд тынг зын вӕййы. Уым дӕ цуры бӕрӕггӕнӕг куы нӕ уа, ахӕм хъӕбӕр адӕймаг ныхасыл дӕр кӕй зоны. Ӕппӕт фӕзилӕнтӕ чи зона. О, уӕд вӕййы тынг зын. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр чи кусы, фылдӕр зоны. Куысты мидӕг дӕр фылдӕр кӕнджини. Куы рахизы, афтӕ зӕгъын, ӕз мӕ фӕндагыл зӕгъын, тох кӕнынмӕ куы рахизы, уӕд йӕ бон ӕмӕ дзӕбӕх бавдиса йӕхи дӕр. Ердын спорт ӕххуыс кӕны царды ӕви нӕ? Ӕххуыс кӕны адӕймагӕн, куыд фӕзӕгъынц, фыццаг дӕ номыл кусыс, зӕгъ дын ном дӕуыл кусы. Афтӕ усаг дӕр адӕймагы зонынц мӕ искӕмӕ исты фарстаимӕ куы бассӕуын, исты куырдимӕ. Уӕддӕр мын о хъуыддӕгтӕн чондӕр сӕуынц, ме мбӕлттӕн дӕр ӕз, мӕ бинонтӕн дӕр. Адӕймагы бон цы у, уый ӕххуыс кӕны. Афтӕ мӕ абон ӕз ме гъдӕуттӕ дӕр мӕ хистӕрти афтид нӕ хӕцын, фӕлӕ мын мӕ сӕрды фӕндаг спорты мидӕг чи амыдта, уыдоны нӕ хӕцыд дӕр мӕ зӕрдыл сты, мӕ уыдон дӕр дарын ирын мӕ кӕстӕртӕ, мӕ сур чи сты, уыдоны. Царды скъолайыл ӕмӕ амынддзинӕдтыл, зондыл дзурын райдыдтам, ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд ӕфсады дӕр кӕй уыдтӕ. Кӕцы ӕфсӕдты службӕ кодтай? Ӕфсад уыдтӕн Саратовы внутренниты, внутренние войскаты уыдтӕн, дыууӕ аз фӕслужбӕ кодтон. Ёй дӕр банымайӕн ис лӕгдзинады скъолайыл, нӕлгоймаджы хъомылгӕнӕг скъолайыл. Хъомылгӕнӕг скъола у. Цӕуыл дзы сахуыр дӕ ӕфсады? Йӕ сӕйрагдӕр зонд дзы цавӕр рахастай? Уӕддӕр адӕймаг уым дӕ цур нӕ фыди, нӕ фсымӕр, нӕ мад. Лӕппуйӕ лӕг хъуыды кӕны, о, дӕхӕдӕг хъуыды кӕныс алы хъуыддагыл дӕр, жуапп дӕхӕдӕг дӕттыс, адӕймаг схъӕбӕр кӕны. Мӕ йӕ нӕлгоймагы ном уӕддӕр фӕфылдӕр вӕййы, именно хъарудзинадӕй. Ахӕм зӕрдӕйы хъарудзинадӕй. Уӕддӕр сусӕг нӕу, ӕфсады лӕппутӕн цавӕрдӕр ӕфсымӕрдзинад фӕвӕййы, нӕ цавӕрдӕр хорз хӕлӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ фӕстӕ уыцы ӕфсымӕрдзинад дарддӕр ахӕссынц. Дӕуӕн ис ахӕм бастдзинад, искӕимӕ лымӕнӕй цӕрут ныры онг? Ис, о, ам дӕр мын ис Дзӕуджыхъӕуы ӕмбӕлттӕ, стӕй мӕн уырысырдыгӕй дӕр мӕм разурынч. Арӕх ӕмбӕлгӕ мост ма кӕнӕм арӕх, фӕлӕ мӕм разынд Дагестанӕй дӕр мӕм ӕмбал мӕн ардӕм дӕр ссӕуы, уӕддӕр ӕввахсдӕр сӕрмӕ ссӕуы. Мӕ ӕрхъуыды кӕнӕм усы бӕттӕ, армийы бӕттӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ уӕддӕр бахъӕлдзӕг вӕййы. Ӕмӕ фылдӕр уӕ зӕрдыл цы рлӕууы? Йӕ зӕгъыс бахъӕлдзӕг вӕййы. Исты хъӕлдзӕг цаутӕ дзы уыди? О, уыди уӕддӕр армимӕ Ахӕм журымӕ мус нӕ бӕззын, уый тыххӕй ма адӕймаг гыццыл ӕфсӕрмы дӕр кӕнӕд дӕр йӕхи Куыд дардта уымӕй дӕр? Уӕддӕр адӕймаг адӕмы хсӕн уӕздан дӕр йӕхи, фӕлӕ кӕрӕдзи хъазгӕ ракӕна, худгӕ дӕр, хынджылӕг ныхас дӕр. Мӕ уыдӕттӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уымӕй хъӕлдзӕг кӕн адӕймаг. Хорз, цӕмӕй дӕ ма ныссырхытӕ кӕнӕм, уый тыххӕй дӕ нал фӕрсдзыстӕм. Ер афтӕ загътай, ӕмӕ мидыфсӕдты уыдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дӕ царды фӕзынди самбо дӕр, нӕ? Не, афтид у мӕнӕ ӕтӕр самбойӕн ис ахӕм, куыд ӕй схонон иронау, Ис самбо, йӕ суртыл боевой самбо. Дӕр уый у хылгӕнаг фылдӕр кӕм хъӕуы. Уым хыл кӕнынц. Цӕвӕн кӕм ис, уый, нӕ? Сӕвгӕ къухӕй дӕр, къахӕй дӕр мӕ. Мӕ ӕз фсады нӕ фӕхыл дӕн боевой самбойы, уӕддӕр уже садӕй куы рсыдтӕн, уӕд мӕм мӕн тренер фӕзынди именно самбойӕ. Мӕ мын загъта, сӕудам дӕм хыл кӕнын, афтӕ дам соревнованиты дӕхи фенай. Мӕ зын сӕмӕн мӕхи фенон, афтӕмӕй ацыдтӕн. Мӕхи равдыстон, мӕхи зӕрдӕмӕ фӕсыди, уӕддӕр йӕ райдианы хъӕбысӕй хӕсынмӕ сыдтӕн, мӕ фылдӕр хъӕбысӕй хӕсын хъӕуы. Сӕвӕндӕрджы Борис, ма афтӕмӕй мын цыдӕртӕ бантысти. Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дӕ бон у спорты ӕхсӕз хуызӕй архайын, нӕ? Зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр дзы цавӕрдӕр вӕййы? Мадьаларон дӕр сӕвӕндӕр хъӕуы хъӕбысӕй хӕсын дӕр, ӕмӕ уый тыххӕй Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ цӕвын уарзыс? Спорты мидӕг у. Спорты мидӕг. Спорты мидӕг у. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ? Уый нӕлгоймагӕн йӕ миниуӕг у, хъуамӕ йӕ тых искуы бавзара, ӕмӕ цӕмӕй иннӕмӕ ма бавналай, фӕлтау спортзалы. Спорты Цӕмӕн афтӕ у? Уӕддӕр нӕлгоймаг ну, устӕй хъӕбӕр зӕгъон, хылгӕнаг у, фӕлӕ дӕр кӕмдӕр хъӕбысы ахӕссы, уӕддӕр нӕ тугы мидӕг ирон адӕймагӕн йӕ тугимӕ хъуамӕ кӕмдӕр ӕвзӕра. Мӕнӕ мах ӕвзарӕм, чи хъӕбысӕй хӕссынӕй, чи хылгӕнгӕ. Фӕлӕ именно спорты мидӕг хъуамӕ уый. Ер ды дӕ цард сбастай ММА-имӕ, нӕ? Хӕстон хъӕбысхӕст, къуххӕст ӕмӕ цӕвӕн кӕм ис, уыцы спорты хуызтӕ. Фӕлӕ ӕз цӕуыл ахъуыды кодтон, ирон адӕймагӕн, дӕхи загъдау, йӕ туджы ис хыл кӕнын, цӕвын, фӕлӕ фӕстӕрдыгӕй фӕсонты никуы ныццӕвдзӕн барӕй. Хӕстон хъӕбысхӕст ӕмӕ ММА-йы та цӕвӕн ис, куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Искуы дын афтӕ рауад, ӕмӕ ды фӕстӕрдыгӕй дӕ ныхмӕлӕууӕджы ныццавтай? Афтӕ мӕ никуы рауади. Мӕнӕн мӕ ном радта мӕ фыдӕн йе мбал киномӕ гӕсгӕ. Джамболат мӕ Ибрагимы кино. О, уым дӕр йӕ кӕроны, кинойы кӕроны ахӕм куыд чи уыди. Джамболат Ибрагимы куы амардта, уӕд йӕ фӕсӕдтӕ ӕви у адӕймагӕн йе взӕр бӕрӕггӕнӕг ӕвӕццӕгӕн. Ӕз дӕр уый мӕ зӕрдыл дарын, что фӕсӕдтӕм ӕвналӕн нӕлгоймагӕн уый у Худинаг. Тынг худинаг у. Мӕ фыдӕй кӕнгӕ у. Спорты та йӕрдӕм дӕ ныхмӕлӕууӕг фӕзылди, зӕгъгӕ, уӕддӕр ахӕм къалати стут, ӕмӕ дзы дард нал Хугӕнгӕ адӕймаг йӕ бонмӕ бамбара, зилгӕ-зилгӕ йӕ бонмӕ сӕф йӕ фӕсӕтмӕ дӕр рхауа. Фӕлӕ афтӕ ӕргом никуы. Барӕй никуы. Нӕ, никуы. Ёй нӕлгоймаджы хорз миниуӕг у, нӕ? О, уӕдӕ. Ерма нӕлгоймаджы хуыздӕр миниуджытыл ды цы нымайыс? Дӕумӕ гӕсгӕ. Цавӕр хъуамӕ уа? У, мӕ гӕсгӕ хъуамӕ бирӕ уой уыцы миниуджытӕ. Ӕмӕ хъуамӕ, куыд зыдтон, гыццыл раздӕр йӕ ныхасыл жуапп дӕтта, йе гъдау хӕдзарӕй хӕсгӕ у, йӕ хистӕрты ӕгъдау. Афтид фыды нӕ, фӕлӕ дӕр нӕ хистӕртӕ мӕ йӕ хъуамӕ ӕдде ӕвдиса, уӕддӕр адӕймаг дӕм кӕсы ӕмӕ дӕ хъуыддагмӕ гӕсгӕ, дӕ ныхасы, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дӕ адӕймаг раст хъуыдытӕ ӕвӕры. Уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр ӕддӕмӕ куы рахизын, уӕддӕр мӕ фыд, мӕ фыды сӕском дарын фыццаг. Стӕй та мӕхӕдӕг мӕхи. Адӕймаг ном ӕвӕры йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ, уӕддӕр сарт цӕуы, мах рӕзӕм, мӕ фӕстӕ кӕстӕртӕ дӕр имӕ, мӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ зӕгъой мӕнӕн, мӕнӕ мӕ фыд, мӕ хистӕр, ӕгъдауджын у, мӕ хъуамӕ йӕ зӕрдӕ ма хъуамӕ бахудын кӕна. Дӕхӕдӕг дӕр афтӕ цӕрынмӕ Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ цӕрынмӕ. Ерма мӕм цымыдисаг фӕкасти сӕрмагондӕй дӕумӕ. Цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Никӕмӕн, нӕдӕр сылгоймагӕн, нӕдӕр нӕлгоймагӕн, нӕдӕр хионӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сайгӕ митӕ. Уый се ппӕтӕн дӕр, нӕ? О, уый ӕвзӕр адӕймаг фӕкӕны сайгӕ митӕ ӕмӕ хъуамӕ адӕймаг ӕргом уа. Ӕвзӕр хъуыддаг ми дӕр хъуамӕ ӕргом уа, сыгъдӕг хъуыдытӕ митимӕ дӕр хъуамӕ ӕргом уа алыхатт дӕр. Ибрагим, йе рдӕм кӕсын ӕмӕ куыддӕр худӕндзастӕй нал ныхас кӕнӕм, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд социалон хызӕгтӕй иу, Инстаграм, се ппӕт дӕр зонынц, ды дӕр дзы дӕ, дӕ сыфтӕ дӕр дзы ис. Ӕмӕ сӕм куы ркастӕн, уӕд дзы бирӕ къамтӕ ис Беслӕнимӕ баст. Уыцы мысӕн бонтӕ куы рхӕццӕ кӕнынц, уӕд дын дзы вӕййы къамтӕ дӕр, цыдӕр фыстытӕ дӕр, кӕмдӕрты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр сӕ бынмӕ. Бирӕтӕ, Чи зоны, ӕрхъуыды кӕнынц уыцы бонтӕ, чи зоны, цӕссыг дӕр ӕруадзынц, фӕлӕ сӕ сыфтыл социалон хызӕджы никуыдӕй рабӕрӕг вӕййы. Мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст, ӕмӕ ды куыд ӕнкъарыс, интернеты дӕр ӕй равдисыс ӕргомӕй дӕ зӕрдӕйы ахаст. Цавӕр цӕстӕнгас дӕм ис? Цӕуыннӕ дӕ ферох вӕййы иннӕты хуызӕн, кӕнӕ цӕуыннӕ басусӕг кӕныс уыцы бонты де нкъарӕнтӕ? Уыцы бонтӕ тынг зын сты афтид Ирыстон мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр. Мӕ фылдӕр зӕгъуыдтӕ хӕссынц кӕстӕрты тыххӕй. Махӕн нӕ сӕрд у кӕстӕртӕн, ма нӕ сӕрд дӕттӕм кӕстӕртӕн. Мӕ ахӕм раджы нӕ сур кӕнал сты, уый у тынг зын хъуыддаг. Афтид сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ кӕстӕры ном чи нымайы, иуылдӕр мах стӕм ныййарджытӕ, уӕддӕр йӕ рӕстӕгыл. Мӕ хъуыдыгӕнгӕ дӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныккӕуы, мӕ сурмӕ кӕстӕр куы нал уа, уымӕй. Мӕ тынг зын хъуыддаг у, мӕ ныхас кӕнын дӕр ыл тынг зын у. Махӕн сты, мах нӕ сӕрды ӕрдӕг нын уыцы бон байста. Мӕ уымӕй у. Мбарын ӕй, Инстаграм абон у бирӕтӕн хъӕлдзӕг, сӕхи сӕрды ӕвдисынц, куыд сӕрынц. Фӕлӕ уыцы бон бирӕтӕ бапорынц Беслӕны хабар. Мӕ ӕз дӕр семӕ вӕййын. Беслӕны арӕх вӕййыс фыццӕгӕм скъолайы? Ӕви ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уыцы бонты куы рхӕццӕ вӕййынц? Йӕ бадт у афтӕ. Ӕмӕ утӕппӕт къамты раз куы рлӕууыс, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд алчидӕр дунесфӕлдисӕгимӕ фӕдзуры, фӕлӕ цӕуыл, цавӕр хъуыдытӕ? Ӕз уӕддӕр алы ныййарӕг дӕр ӕз дӕр афтӕ дӕн, ӕргомӕй дзурын, фӕччӕ бахъуыды кӕны йӕхи кӕстӕртыл. Мӕ фӕдзӕхсау бахизӕд искуы адӕймаг усы рыст, нали кӕй сур, уый бавзара, ӕууыл. Мӕ иунӕг Хуыцаумӕ скувы ӕмӕ сын сӕ уд йӕ цуры дара. Мӕ йын йӕ фӕстӕ чи баззадысты, уыдон та хъӕбатырдӕр кӕной мӕ сӕ зӕрдӕ сомбоны дӕр истӕмӕй рухс кӕна. Цӕмӕй ахӕм фыдбылыз мауал ӕрцӕуа. Фӕлӕ та йыр ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, дӕумӕ гӕсгӕ дуне ахӕм карз цӕмӕн сси? Ӕндӕр мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Ӕцӕгӕн, нӕм баргӕзинадӕй уӕддӕр политикон адӕм сӕхи ивӕнди уыдонӕн, уӕддӕр адӕм джиз-дарӕнч ныр рӕстӕджы дӕр алкӕмӕй дӕр хистӕрӕй-кӕстӕрӕй ӕмбаргӕзинад налимӕ ӕххуыс ӕххуыс нӕй. Паддзахадон адӕмӕй ӕххуыс нӕй. Адӕм ӕмӕ уыдонӕн сӕхи цӕстӕнгасӕй кӕсынц алцӕмӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр йӕхи бар и, мӕ сӕхи бар кӕнынц. Йер афтӕ фӕзӕгъынц, аивад ӕмӕ, дам, культурӕ, рӕсугъддзинад дуне фервӕзын кӕндзысты. Уӕвгӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, нӕ? Фӕлӕ ды спортсмен ӕмӕ мӕ дӕ хъуыдытӕ базонын фӕнды. Дӕумӕ гӕсгӕ спорт Йосиф ӕвзӕр хъуыддӕгтӕй ӕмӕ митӕй дуне бахиздзӕн? Йӕ бон у? Уӕддӕр спорт адӕймагӕн бирӕ ӕвдисӕн у. Уӕддӕр Уырысы дӕр дунемӕ дӕр ӕссӕуы ӕмӕ кӕмдӕр йӕхи дӕр бавдисы йе гъдау ӕмӕ йӕ кад ирон адӕймаг хъуамӕ ӕвдиса алы ран дӕр. Мӕ ирон адӕймагы ӕз мӕхицӕй цы зонын, афтид спорты фӕндагыл нӕ зонынц, фӕлӕ се гъдауӕй дӕр сӕ зонынц. Адӕймаг бынатмӕ куы бахиза, уӕддӕр зӕрдиаг салам дӕр ратджени, ныхас дӕр ракӕнджен, хъуыддагы мидӕг йӕхи дӕр бавдисджени, кӕмдӕр хистӕрӕн лӕггад дӕр ракӕнджени. Мӕнмӕ гӕсгӕ феныс мӕ сын фарста вӕййы кӕстӕр кӕсӕй дӕ. Ме адӕймаг бӕрзонд сӕрӕй зӕгъы, Уырысы ис Ирыстон, скӕсӕй дӕн уый. Стӕй мӕ тырыса дӕр, мӕ ӕхсыл рахӕссыны залхатт дӕр мӕ Мӕ фӕсӕтыл куы вӕййы мӕ тырыса, мӕ бӕрзонд куыд фӕхӕссы мӕнӕн, ысхӕссы мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, мӕ Ирыстоны зӕрдӕ алыхатт дӕр. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ рацӕуыс уӕд? Ну, хъуыдытӕ бирӕ вӕййы мӕ. Мӕ бон ин ӕви афтӕ зӕгъӕн. Адӕймаг хатгӕ фӕкӕны, именно йӕ зӕрдӕйы хаты мӕ ныхасмӕ мӕ бон нӕ зӕгъын. Ерма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц спортсментӕ, ома пьедесталмӕ куы схизын, куы фӕуӕлахиз вӕййын, уӕд фӕхъуыды кӕнын паддзахадыл, сӕрыстырдзинадыл, кадыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ды та цӕуыл фӕхъуыды кӕныс? Уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ уӕддӕр сайг ныхӕстӕ сты, цӕмӕй нӕ паддзахад зӕгъой, мӕнӕ нӕ кой кӕны, уӕддӕр фыццаг бынаты фӕхъуыды кӕнӕм мах нӕ бинонтыл, кӕд ис кӕстӕртӕ нӕ кӕстӕртыл, усы кадыл, мӕнӕ куы цӕуын хӕдзармӕ, фыццаг бынат мӕ фыд мӕ мадӕн сы кад уыджени, стӕй мӕхицӕн сы кад уыджени, ууыл фӕхъуыды кӕнынц. Дыккаг бынат та уже Уый, зӕгъдзӕн, хъӕугӕ митӕ сты, уӕддӕр алкӕй кой дӕр ракӕнын. Ирыстоны уӕддӕр ис адӕмы хистӕр, кӕй равзарынч, адӕмы уый кой дӕр кӕнын хъӕуы, уӕддӕр нӕ разӕй ссӕуы. Ӕрдӕ ахӕм стыр спортсмен кӕй сты, уымӕй фыццаджыдӕр бузныг кӕмӕй дӕ, уый тыххӕй? Ну, мӕ фыдӕн фыццаг бынаты сте Мӕ Шурчил уыди мӕ тренер. Уымӕн дӕр стыр бузныг, уӕддӕр йӕ мӕ фыццаг къахсӕфтӕ уыимӕ кодтон. Мӕ фыд та уыди мӕ цуры. Спортмӕ та куыд ӕрбафтыдтӕ? Хӕрзсывӕллон уыдтӕ, уӕд нырма нӕ? Цал азы дыл цыди? Авдаз, аст. Авдӕй астмӕ афтӕ мыл цыди. Дӕн. Ма дӕ сӕлвӕста спортклубмӕ? Куыд ӕрбафтыдтӕ? Ме мбӕлттӕ сыдысты хъӕбысӕй хӕссынмӕ. Мӕ иу бон афтӕ рауади, мӕ уже куы сыдысты залмӕ, уӕд семӕ ссыдтӕн. Афтӕ рауади мӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ бахъӕлдзӕг и, мӕ баззадтӕн кӕстӕртимӕ дӕр, стӕй хистӕртимӕ дӕр мӕ уӕдмӕ рӕстӕг снафон. Сӕвӕгӕтты баззадтон. Снафони рӕстӕгмӕ мӕ хӕзар агурын райдыдтой. Мӕ хӕзар куы ныххӕццӕ, мӕ мӕ фыд тынг хыл кӕнын райдыдта ӕмӕ мӕ куы фарста, мӕ куы загътон, афтӕ афтӕ уӕлейы спортзалы лӕппутӕм кастӕн, куыд хӕссынц хъӕбысӕй, уӕд дыккаг бон ӕз дӕр уым уыдтӕн. Хуыссыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр мӕ усы бонӕй фӕстӕмӕ райдыдтон хъӕбысӕй хӕссын. Ауагъта дӕ, нӕ? О. Гыццыл лӕппу уӕвгӕйӕ ӕмӕ ныры онг цы фӕндаг ацыдтӕ спортивон, Ёсы зын фӕндагыл ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди? Бирӕ хабӕрттӕ, зын хабӕрттӕ спортсмен адӕймагӕн. Тынг зын фарста мын у. Фылдӕр мын зын уыди иу рӕстӕджы. Ома, йӕ райдиан зын вӕййы, фыццаг уӕлахизты. Ӕви дӕ къӕхтыл куы рлӕууай ӕмӕ ном куы скӕнай, уӕд ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕнты ныффидар уӕвын зындӕр у. Уже дын ном куы уа, уӕд вӕййы гыццыл зындӕр. Адӕмы ныхасмӕ фылдӕр хъусыс, сӕмӕ ма фӕрӕдийай, кӕмдӕр сын сӕ зӕрдӕ ма бахудын кӕнай ӕмӕ дӕ хиуыл кусын фылдӕр райдайыс. Рӕстӕг дын гыццылдӕр вӕййы бинонты хсӕн дӕр, стӕй ӕмбӕлтты хсӕн дӕр. Уымӕй адӕймаг йӕ рӕстӕг дӕтты уӕддӕр спортӕн. Бирӕтӕ уӕлиау куы не суыйынц спорты мидӕг, уӕд фӕзӕгъынц, мӕ рӕстӕг зӕгъӕл радтон. Уӕддӕр мӕ адӕймаг уже фӕндагыл куы цӕуа, ма хъуамӕ хъуыды кӕна уыдӕттыл. Уӕддӕр хъуамӕ йӕхиуыл куса, уӕддӕр дӕхицӕн кад кӕныс, иннӕ спортыл фӕндагыл кӕй лӕууыс, уымӕй. Ис ма мӕм иу фарста, ӕмӕ чи зоны дзуапп нӕ ратдзынӕ, фӕлӕ мӕ базонын фӕнды. Зындгонд спортсмен вӕййы афтӕ дӕр цард алывӕрсыг у, нӕ? Ӕмӕ зындгонд спортсмен кӕцыдӕр момент, кӕцыдӕр рӕстӕг фӕхӕрди. Нӕ рамбылдта, йӕ ацы ном нӕ райста, ацы ерысты нӕ рамбылдта. Уӕд фылдӕр маст цӕмӕй райсы, йӕ ном кӕй фӕдӕлдӕр и, цы уӕлахиз йӕ къухы кӕй нӕ бафтыд, ууыл фӕфӕсмон кӕны, ӕви адӕмы зӕрдӕхудты кӕй бацыд, уый тыххӕй? Цавӕр хъуыдытӕ йӕм фӕзыны? Мӕнӕн фылдӕр вӕййы адӕмы, уӕдимӕ нӕ хӕрддӕр мӕ хъуыды кодтон фылдӕр адӕмы зӕрдӕхудты кӕй басыдтӕн, у кӕмдӕр. Фыдӕнхъӕл сӕ фӕкодтон. О, уӕддӕр бирӕтӕ фегъмӕ кӕсынц рамбылдмӕ, мӕ дыл сӕ зӕрдӕ бахъазах сын кӕнай, уӕддӕр Ирыстоны мидӕг адӕм Не нӕ сурвӕнч, ныхасӕй дӕр, хъуыддагӕй дӕр бирӕтӕ фӕфыссынц. Мӕ сын зӕрдӕ куы нӕ барухс кӕна, уӕд адӕймаг тынг зын вӕййы. Уый ӕмбаргӕ кӕны, уый кӕмдӕр тренировкӕты фылдӕр рӕстӕг радтон. Ну, йӕхи хӕрын райдайы адӕймаг уымӕй. Ӕмӕ аххос та фылдӕр цӕй вӕййы, ома тренировкӕты ӕгӕр бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ схардз кодтай ӕмӕ ерыстӕм нал баззад, ӕви ныхмӕлӕууӕг ӕцӕгӕйдӕр афтӕ тыхджын ӕмӕ хорз у? Ныхмӕлӕугӕ иуылдӕр тыхджын сты, уже чи рахизы, тох кӕнӕм афтӕ зӕгъзӕн, уӕддӕр фылдӕр рӕстӕг хъӕуы тренировкӕты вӕрын, уымӕй алцыдӕр. Тренировкӕтӕ ӕмӕ спорт дӕ царды ахсджиаг хай кӕй сты, уый зонӕм, бамбӕрстам ӕмӕ бӕрӕг у, дызӕрдыггаг дӕр нӕу. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай Тыбылты Ибрагим цы уарзы? Ӕз уарзын фылдӕр вӕййын хӕхты, стӕй уарзын кӕсагахсын. Уӕддӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ тынг хъӕлдзӕг кӕны. Йе зӕгъыс кӕсагахсын, фӕлӕ ӕз та фехъуыстон ӕмӕ цуан кӕнын уарзыс. Омӕ уый дӕр мӕнӕн мӕ суан у, ӕмбӕлттӕ мӕни чи уарзы суан, чи зоны, сӕвын суан ӕмӕ мын арӕх фӕзурынц мӕ семӕ арӕх хуыссын уӕддӕр адӕймаг нӕ хӕхты арос-бос кӕнынмӕ дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы, фенӕн уыцы рӕсугъддзинад. Кӕуыл цуан кӕнын уарзыс? Ну, дзӕбидыртыл ӕз стыр арстӕм-иттӕм нӕ уӕндын мӕхӕдӕг. Афтӕ. Хъӕбатыр зӕрдӕ, фӕлӕ нӕ уӕндыс, нӕ? О, тӕрхъусмӕ, дзӕбидырмӕ истӕм-иттӕм, афтӕ, гыццылтыл. Ӕмӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы цуан кӕнын, ома сырд ӕрцахсын ӕмӕ йӕ дӕ къухы куыд бафта, ууыл бацархайын, ӕви фӕстӕ арты фарсмӕ ӕмбӕлттимӕ абадын, аныхас кӕнын сыгъдӕг уӕлдӕфӕй? Фылдӕр абадын, аныхас кӕнын, семӕ ӕхсӕвын кӕмдӕр схизын хӕхтӕм. О, йӕ рӕсугъд бынӕттӕ фенын, ведтӕмӕ ӕндӕр Ну, куы вӕййы сырд куы рализы, уӕд ӕй хъуыддаг уым ӕрцӕуы ме кӕнын хъӕуы кӕронмӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нал и, нӕ? Афтӕ ма базыдтон, ӕмӕ кӕд адӕм нӕ сайынц, уӕд Тыбылты Ибрагим дӕр ма кафын уарзы. Сайынц? Ну, вӕййы ахӕм Хъуыддаг дӕ куы рчӕхсадӕй кӕронмӕ кӕм хъӕуы дӕр. Ома уый ирон хъазтӕй зӕгъыс, нӕ? Ирон, о. Акафын фылдӕр хонгӕ кафт фӕкафын. Цӕрдӕг нӕ уарзыс? Уарзын, фӕлӕ рӕстмӕ нӕ зонын. Ӕмӕ цы нӕ зонай, уый та нӕ кӕныс, нӕ? Раст дӕ бамбӕрстон? О, уӕддӕр, ну, уый дӕр сыдтӕн танцтӕн дӕр йӕ хъуыддагӕн зонын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйыл нӕ бацархайын. Афтӕ зӕгъыс, уӕздан кафт фӕкӕнын, зӕгъгӕ. Зӕгъӕн ис, дӕхӕдӕг мидӕгӕй дӕ миддуне куыд уӕздан у, ахӕм кӕфтытӕ уарзыс? Ну, уӕддӕр Уый уӕздан кафт у, сабыр кафт мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Фылдӕр цӕуы. Иннӕрдыгӕй та худӕндзаст, цӕрдӕг, уӕнгрог лӕппу, ӕмӕ уӕд дискотекӕтӕм дӕр ауайыс? Уыди йӕ рӕстӕгыл дӕр, о, рӕстӕги куы уыди, уӕд мӕ ме мбӕлттӕ фӕхуыдтой ӕмӕ бауадыстӕм акафынмӕ, ахӕм кафджытӕ дӕр. Ныр дӕ рӕстӕг афтӕмӕй нал арвитыс? Нӕ, рӕстӕг нал вӕййы уыдӕттӕм, нӕма, уӕддӕр мӕ фӕстӕ уызи адӕми спортзалы дӕр кӕстӕртӕй фылдӕр рӕстӕг кӕмӕн хъӕуы дӕттӕн. Ӕз уырдӕм куы бацӕуон, уӕд уыцы рӕстӕг исын уыдонӕй. Мӕ мын афтӕ у. Иннӕ бӕстӕты та куы вӕййыс, уӕд цы рымысыс арӕхдӕр? Кӕнӕ кӕй? Бирӕ рӕстӕг мӕ бон нӕу ӕндӕр бӕсты. Адӕймаг фӕзӕгъы, мӕнӕ куы бахайы Бирӕ бӕсты уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг хӕдзармӕ фылдӕр сайы. Йӕ кӕстӕртӕм, уӕддӕр мӕ кӕстӕртыл мӕ зӕрдӕ ӕрбалӕууынц. Мӕ фӕнды фӕтагъддӕр кӕнын сӕ фӕстӕмӕ цӕуӕнт. Иннӕ бӕстӕтӕм дӕ нӕ хонынц? Хуыдтой мӕ, фӕлӕ уӕддӕр ну, адӕймаг бинонты хсӕнимӕ, уӕддӕр йӕ бинонтӕ хъуамӕ ма суой ӕмӕ фыццаг рӕстӕгыл ахӕм бартӕ нӕ вӕййы. Мӕ мын зын у, афтӕ нӕ бинонтӕй куы мӕ кӕстӕрты куы нӕ уынон, уӕд тынг зын вӕййы. Ӕмӕ дӕ бинонтӕ уый ӕртӕккӕ зӕгъыс де мкъай ӕмӕ дӕ сывӕллӕттӕй, дӕ цотӕй. Ер уыдонӕн фадат куы уаид демӕ ацӕуын, уӕд ацӕуис? Нӕ. Цӕуыннӕ? Мӕ мады сумӕ фӕнды дӕр уын фыд мын нал и мӕ мадӕн, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ хъуамӕ ма хсайа, фӕлӕ йын рухс кӕмӕй суры, кӕй стӕм иуылдӕр уыдонмӕ. Ӕнӕуи та уӕхӕдӕг лымӕн бинонтӕ стут, цал сывӕллоны стут, цал хойы ӕмӕ фсымӕры дын и? Ну, стӕм ӕртӕ фсымӕр мӕ ӕртӕ хойы. Дыууӕ хистӕр фсымӕр, ӕртӕ хо ма кӕстӕр. Ӕппӕты кӕстӕр? Уӕдӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн буц дардтой, нӕ? Къулбадӕг дӕ нӕ кодтой гыццылӕй? Мӕ фыдмӕ тынг къулбадӕг кодта, уонӕй. Адӕймагӕн ӕхсызгон уӕддӕр мӕ сӕрды фӕндагыл дӕр мӕ зӕрдӕ хъазӕгӕй вӕрдта алыхатт дӕр, хылмӕ ма арӕх нӕ кодта. Фӕлӕ кӕм хъуыди, уӕддӕр ныхасӕй мӕ фӕлтауимӕ нӕмгӕ куы фӕкодтаид, ныхасӕй дзургӕйӕ. Хистӕрӕн, фыдӕн, нӕлгоймагӕн йӕ ныхас хъӕбӕр куы уӕд, зӕрдӕмӕ бавналуй. Афтӕ уыди мӕнӕн мӕ сӕрды мидӕг. Ӕрдӕбон дӕ фыды кой кӕнын куы райдыдтай, ома мӕ буц дардта, зӕгъгӕ, уӕд куыддӕр дӕ цӕстӕнгас цыма цӕуылдӕр ахъуыды кодтай, афтӕ рауад. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдыл цыдӕр ӕрӕфтыд. Наа, сусӕг у? Мӕ фыдимӕ бирӕ хабӕрттӕ уыди ахӕм, мӕ цуры куы уыди, хыл дӕр мӕ куы нӕ кодта. Мӕ мадимӕ хыл куы кодта, уӕд-иу мӕ фыд йӕхимӕ рахуыдта ӕмӕ йын мӕ мадӕн загъта, ӕз йӕхӕдӕг мемӕ ныхас кӕнджын. Мӕ ис дӕр хъазӕг ныхӕстӕй кодта ӕмӕ йӕм ахӕм фылдӕр хъазӕг уыди. Афтӕ иннӕтӕ куыддӕр. Хуызӕй та кӕй хуызӕн дӕ, дӕ фыды дӕ мады хуызӕн? Ну, фылдӕр фыдӕй фӕзӕгъынц мӕнӕн. Уый ӕнгӕстӕ, нӕ? Ӕхсызгон дын уый? Ӕви дӕ дӕ мады хуызӕн фӕндид уӕвын? Нӕ, куыддӕр уӕлдай нӕ кӕнын ӕз. Уӕлдай нӕ кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр дӕхӕдӕг дӕр фыдтӕм, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цотӕй дӕр арӕх фехъусыс. Кӕрӕдзимӕ нӕ фӕныхӕстӕ кӕныс, фӕныхӕстӕ кӕныс, ӕз дӕн мамӕйы хуызӕн, нӕ, ӕз дӕн мамӕйы хуызӕн, кӕнӕ та ӕз папӕйы хуызӕн дӕн. Йӕ фыды хуызӕн. Сывӕллӕтты хсӕн вӕййы ахӕм ныхӕстӕ. Сымах дӕр кодтат? Уӕдӕ. Мӕнӕн ды кӕй хуызӕн уыдтӕ? Ӕз, ну, уӕддӕр. Папӕйы, нӕ? О, фыды хуызон. Ӕддӕг уже йӕ рӕстӕгыл фылдӕр азтӕм куы ссыди, уӕддӕр хъуыды кодтон, уӕддӕр мад у сылгоймагмӕ, мӕ фыд та нӕлгоймагмӕ, фылдӕр нӕлгоймагыл хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн усы хъуыдытимӕ дзырдтон мӕ фыды тыххӕй. Йеддӕмӕ мын уӕлдай нӕу. Адӕймагыл цалфӕнды азы куы рацӕуа, уӕддӕр ӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ фарсмӕ йӕ мад дӕр уой, йӕ фыд дӕр уой. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, афтӕ рауад, ӕмӕ дӕ фарсмӕ нал и. Фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй йӕ арӕх ӕрымысыс, арӕх ыл фӕхъуыды кӕныс. Ӕмӕ дӕхинымӕр йемӕ фӕныхӕстӕ кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы адӕймаг дӕр йӕ уарзон адӕймаг йӕ цур куы нал уа, уӕддӕр йемӕ йӕхинымӕр фӕныхӕстӕ кӕны, хъуыдыйы мидӕг дӕр. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй фӕфӕрсыс? Ныртӕккӕ йе рцы кары дӕ? Цавӕр зонд дзы фӕагурыс, цӕмӕй дын бацамона? Раст фӕндаг ӕмӕ ма рахизын кӕнӕд. Ме гъдау куыд никуы фесафон, мӕ лӕджы ном куыд никуы фӕсуда, ӕу мӕ цуры уӕд алыхатт дӕр мӕ мӕ усы ӕвзӕр фӕндаг ӕмӕ макуы бауазӕг просто уымӕ ӕмӕ йыл фӕкурын алыхатт дӕр. Ӕмӕ искуы тӕссаг вӕййы, цӕмӕй раст фӕндагӕй фӕцудай, уымӕн, уымӕй? Ну, тӕссаг нӕ, фӕлӕ адӕймаг уӕддӕр адӕймаг у мӕ йӕ бонмӕ рӕдийгӕ дӕр фӕкӕна, уавӕрмӕ гӕсгӕ йӕ бонмӕ фӕрӕдийа ӕмӕ ахӕм рӕдыдтӕй мӕ бахизӕд. Нӕ дӕ фӕнды, нӕ, цӕмӕй дӕ фыдмӕ дӕ мады зӕрдӕхудты бацӕуай? Никуы, никуы. Йӕ фыццаг бынат мӕ фыдмӕ мӕ мадӕй, дыккаг бынат та кӕстӕртӕ уже исты ном куы хӕссыс Ирыстоны мидӕг мӕ дӕ кӕстӕртӕ зонынц, уӕддӕр дӕм кӕсынц мӕ мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй кӕстӕрты зӕрдӕ дӕр бахуда мӕныл. Уӕддӕр адӕймаг адӕймаг у, ӕмӕ ӕрдӕбон загътам, алыхуызон уавӕрты вӕййы. Искуы дӕ бафӕнды иунӕгӕй фӕуын? Афтӕ иунӕгӕй ӕмӕ дӕхи хъуыдытимӕ, дӕхи цӕстӕнгасимӕ. Нӕ уарзын иунӕгӕй вообще. Нӕ уарзыс? Нӕ уарзын вообще. Хъуамӕ мӕ цуры или ме мбӕлттӕ уа, или мӕ бинонтӕ, или мӕ мады цур. Ӕддӕмӕ рацӕугӕйӕ дӕр ме мбӕлттӕн фӕзурын. Хъуамӕ исчи уа. Ӕрдӕбон ныхас кодтам, афтӕ загътай, ома фӕлмӕнзӕрдӕ дӕ. Исчи дзы фӕпайда кӕны уымӕй? Ма не зон, кӕд чи пайда кӕнынц, уӕд ӕй хорздзинадыл пайда кӕнӕд. Кӕстӕртӕ та? Чызджытӕ? Мӕхиуӕтты уыдон та пайда кӕнынмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъӕн лӕмӕгъ уыдонмӕ дӕр исты хъуыддаджы мидӕг мӕм ӕрбалидзынц, мӕ мӕнӕй фӕкурынц. Мадӕй тынгдӕр тӕрсынц? О. Цӕмӕн афтӕ вӕййы? Йе рфыд карз, нӕ ныццӕвын дӕр йӕ бон у, тыхдӕр ӕм и, фӕлӕ мадӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ тынгдӕр тӕрсынц. Ну, хъусгӕ мӕм фылдӕр кӕнынц сӕ мадӕй. Кӕд лӕмӕгъзӕрдӕ дӕн, уӕддӕр мӕм хъусгӕ фылдӕр кӕнынц. Мӕ цӕстӕнгасмӕ дӕр мӕн бамбарынц, мӕсты куы кӕнон, уӕд ӕрсабыр вӕййынц. Фӕлӕ мӕ цӕстӕ куы худой, уӕд йӕ бон мӕ хъусгӕ дӕр ма бакӕной. Ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у. Мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕ цӕстӕ кӕддӕриддӕр худой ӕмӕ фырхудӕгӕй ӕрттивой. Ерма ахӕм фарста. А дунейыл цӕры ахӕм адӕймаг Тыбылты Ибрагим. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ размӕ фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ дӕр куыннӕ ис. Куыд дӕм кӕсы, цавӕр миниуджытыл хӕст у? Нӕ йын ном фехъуыстон уӕддӕр. Зӕрдиан йӕ фӕстӕ кӕстӕртӕ абон спортфӕндагыл чи слӕууыди. Мӕн тынг фӕнды, мӕ сын сомбон афтид спорт нӕ, фӕлӕ сӕрдыме дӕр стыр уӕлиау схизой. Ӕз дӕн сӕ цуры, мӕнӕн цы нӕ фӕкодта мӕ сезонӕн, уыдон мӕ бон суа, уымӕй сын алхатт ӕрхуыс кӕнджынӕн. Ома мӕм афтӕ фӕкаст, ӕмӕ уӕддӕр ныртӕккӕ цы кары дӕ, цы хъуыдытыл хӕсты, уыдон иууылдӕр баст сты спортимӕ. О, дӕр ницы зонын ус спорты йеддӕмӕ. Ер афтӕ куы ранымайӕм ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ дӕ царды, афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл иуртӕ, уӕд фыццаг бынаты ис спорт. Раст дӕ бамбӕрстон? О. Сӕ фӕстӕ гыццыл фӕстӕдӕр бинонтӕ. Ну, йӕ райдайӕны имин уыди афтӕ, фӕлӕ ныр та бинонты уӕлахиздӕр Ӕппӕты фыццаг бинонтӕ. О, уӕдӕ бинонты уӕлахиздӕр не сси. И фӕстӕ спорт, Йӕ ӕртыккаг бынатыл та кӕй кӕнӕ цы сывӕрис? Ӕмбалдзинад. Ӕмбалдзинад. О, уый тыххӕй ӕмӕ хорз хъуыддӕгты мидӕг дӕр, ӕвзӕр хъуыддӕгты мидӕг дӕр дӕ цуры балӕджын де мбал, чи дӕм фӕкӕсини. Мӕ нӕлгоймаг ӕмбал кӕмӕн нӕй, уый мӕмӕ гӕсгӕ нӕлгоймагы ном дӕр нӕ хӕссы. Ӕмӕ ды ӕгъдауджын куы уай, хъуыддагы мидӕг дӕр, ныхасы мидӕг дӕр дӕ цуры уыджын адӕм, дӕумӕ чи кӕсы, мӕ кӕй фӕнды дӕ цуры балӕууын, дӕ зӕрдӕ кӕмӕй хъӕлдзӕг кӕны, ахӕм адӕм алкӕмӕн дӕр хъуамӕ уа. Уымӕ гӕсгӕ ӕмгарджын адӕймаг дӕ? О. Бирӕ дын сты? Ну, уӕддӕр Ирыстон стыр нӕу, иу дӕр кӕрӕдзи зонӕм. Мӕ ӕмбалдзинад уӕлахиз кӕнӕм тынг ӕз. Мӕ мӕн алкӕмӕ дӕр ахӕм хорз сты алкӕмӕ дӕр. Разы дӕн демӕ. Дӕхицӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, Ибрагим? Цӕмӕй мӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг уа, уый тыххӕй фыццаг бынаты мӕ хиуӕттӕ, мӕ уарзон адӕм фидар уӕд ӕнӕниздзинадӕй. Стӕй та мӕнӕ сӕ фӕндагыл мӕ фӕнды цӕмӕй слӕууой, уый сӕ къух куыд бафта, ӕви ӕви та ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр ӕнӕниздзинад уӕд, кӕстӕрты ӕнӕниздзинад. Бирӕ фенын кӕстӕртӕ сӕ ӕнӕниздзинад. Хъыгдард кӕмӕн у? О, хъыгдард кӕмӕн у. Мӕ адӕймагы бон бирӕ нӕу, фӕлӕ мӕ фӕнды ӕмӕ сӕм нӕ паддзахад дӕр, нӕ хистӕртӕ дӕр сӕм сӕ хъус ӕрдарой ӕмӕ сӕм фӕкӕсой истӕмӕй. Уыдонӕн ӕнӕниз кой нӕ кӕстӕртӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхъӕн Ирыстон дӕр сӕ зӕрдӕ уӕджен рухсы мидӕг. Кӕд кӕй фарстон уыдон нысайынц, уӕд ды дӕр феххуыс кӕныс ахӕм сывӕллӕттӕн? Ну, мӕ бон сӕмӕй уымӕй. Ӕмӕ дын Йосы хорздзинад, Йосы хорз миниуджытӕ дын сӕфт макуы уӕнт. Дӕ бон адӕмӕн ӕххуыс кӕнын куыд уай ӕмӕ йӕ куыннӕ бавгъау кӕнай. Ис ма иу хъуыддаг нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн. Мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ тынг зӕрдиагӕй лӕвӕрттӕ. Лӕвар та кӕнӕм нӕ комы. Фӕлӕ не уӕддӕр равдисдзынӕн. Лӕвар та кӕнӕм дӕгъӕлтӕ. Дӕгъӕл дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, махмӕ гӕсгӕ цымыдисаг дзаума у. Иуӕй гом кӕны, иннӕмӕй ӕхгӕнгӕ. Ис дзы зӕрдӕйы дуар байгом кӕнын ӕмӕ сыхгӕнын. Фӕлӕ ды абон уыдтӕ ӕргом адӕймаг, ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй ныры онг зонгӕ нӕ уыдыстӕм, абон базонгӕ стӕм студийы, ӕмӕ дын куыд ӕнхъӕлдтӕн, ахӕм адӕймаг разындтӕ. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕн ацы дӕгъӕл амондхӕссӕг фӕуа. Уӕвгӕ дзы мах бауагътам ахӕм тых, ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи дара, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз, стӕй амондхӕссӕг у. Ӕмӕ дын ӕй мах зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм, ӕхсызгонӕй йӕ айс. Стыр бузныг, стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕ бавгъау кодтай дӕ рӕстӕгӕн, ӕргомӕй кӕй аныхас кодтай махимӕ, кӕй загътай дӕ хъуыдытӕ, дӕ цӕстӕнгас, бинонты ӕмӕ ӕмгаруарзаг кӕй дӕ, ӕмӕ дын не сфӕлдыстадон къорды номӕй нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма дӕ къухы ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ куыд бафта. Стыр бузныг, стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Тыбылты Ибрагим. Thank you.